Hello guys, welcome back to my channel. Tuni ahi, kanao hi 1 years, 1 year half ti, kum khat le keh ho ahi tan. Tua hi tuni ahi, ipi ipi kisei, ipi sei, ipi ipi het tam ti chu kan doh ding. Ana veu te le. Come on. Okay, guys. Kan doh rei tai. Asam hui chi ham? Le amit hui chi ham? Na hui chi ham? Le akam hui chi ham? Le amai hui chi ham? Le oipu hui chi ham? Oh, le akhut hui chi ham? Eile akeng hui chi ham? Oh. Eile mama hui chi ham? Mama. Oh, mama mua bol te. Mua. Okay. Kanao chu aching mong mong tan ahia. Okay, guys. Bye bye. Please. Kasei, sei, sei. Please. Anta, chide bol ta chu. Please. Please like, share, and subscribe.